Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara translate menggunakan suara. Nah, langkah pertama Anda harus mempunyai aplikasi yang bernama terjemahan atau Translate Google. Anda bisa memilikinya di Play Store. Oke, kita cari di Play Store terjemahan. Nah, ini maka akan muncul sebuah nama yaitu Google Terjemahan. Nah, setelah itu Anda menginstalnya. Nah, setelah Anda menginstalnya lalu menekan buka. Oke, kita buka. Nah, setelah itu Anda masuk ke menu Google Translate atau Google Terjemahan. Nah, sekarang kita ingin menerjemahkan kata yang kita ucapkan dari mulut kita atau berbentuk suara. Oke, setelah masuk menu ini, after entering this menu, jangan lupa untuk menekan tombol yang ada di tengah supaya otomatis ketika Anda ngomong tidak perlu untuk menekannya kembali seperti ini. Ketika diketik, when typed, ketika ditekan maka baru bisa ngomong. when pressed then just can say. Nah tuh, ketika Anda tidak menekan tombol tersebut, maka otomatis Google Terjemahan tidak mendeteksinya. Sedangkan jika menekan tombol di tengah ini, ketika Anda berbicara, maka otomatis langsung diterjemahkan. Contohnya seperti ini. Semua yang Anda omongkan otomatis diterjemahkan. Everything you translate is automatically translated. Nah, contohnya seperti ini. Now example like this. Oke, mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan dalam video kali ini. Oke, monyet Minnesota menajamkan sebuah lagu dengan lilin di video kali. Nah, untuk menggunakan translate terjemahan ini, Anda harus mengucapkan kata dengan jelas. To use this translate, you have to say the word clearly. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan dalam video kali ini. Jika menurut Anda video ini bermanfaat, jangan lupa untuk menekan share agar teman Anda menerima atau mengetahui fitur ini. Dan jangan lupa untuk menekan subscribe agar Anda menerima notifikasi video baru saya selanjutnya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.